Cornetto Antonato! Dai creatori di Peppina 'a Polca, la storia di uno stigghiolaru che ha fatto ingrassare l'America. Harry, stigghiolaru alle prime armi, riceve varie denunce per abusivismo. Ma chi c'è scrittu ccà? Non si capisci niente! Allora Harry decide di scappare e di jirisinni a America, incontrando nuovi palermitani. Io vennu pani câ frittola. E tu chi venni? Basta ca manciu sugnu a posto! Chiaru schifu! Riceverà un dono prezioso. Cucì, sta stecca è magica, m'a fici me nonnu. Ricordati queste parole. È la stecca che sceglie u stigghiolaru. E giustu giustu chissa è ancucciari a tia. Harry attraverserà u bosco Ficuzza e u lago di Piana, ma alla fine arriverà al palazzo di Stigghiulara. E tu chi veni di 'n-Palermu? Chi fa, m'astringi a manu, nfami? Ma scaccati cu, nna vadda! Tu si tuttu pa priessa! Sta arrivannu ufficiali, sta arrivannu! E ca n'arriera, la polizia chiuala, la polizia chiuala! Firmatelo! Vogghiu stigghiuala! Bedda matri! Dovranno superare numerose insidie prima di arrivare ad affrontare u Stigghiularu Supremo. Harry, maturando, imparerà che non esistono solo le stigghiola, ma apprezzerà il vero valore del pane ca mia vosà. Cucì ricorda, da grandi stecche derivano grandi stigghiolari. E tu sei il prescelto. Può essere.